Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya Modulong TV channel subscribe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Murubbi ókkol bála asó buli acá gorí, hás gorí Moidani Hókkor jomaatore support goróde báiyaindólle mukátib añí. Yiántu diyán message ekkán 6 minit ar ekkán 9 minit 35 second. Zibáye hotá hoiyé manúic ibáre gom gorí uciyar onora. Yar age nosinódde óile añí sinái dir manúic ibáre gom gorí holi gom gorí uciyar, taúre manúic ibár muúnti, ibár ze gurubot asé báiyain gom gorí ibáre gom gorí saiyó. Manúic ibá e hókkor jomaator torfóttu ki ki ór, ki noór, hone ki hoór, hone ki gorér, iín dase loi, íbattú zeçé zana foré, éçe guruf taráttu alek guruf asé de, éçe dase íbare zana goi de. Manúic ibáye. Ar hár hotár dase ibáye thiurai, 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 en gorí hoó de. Ar ibá biyadobi goré, ibáye rohón hotá goré, maincóre bura hotá gelali goré manúic ibáye. Ibáre gom gorí uciyar, zeduggún hókkor jomaatore support goró, mor báiyain bála hotá support goró, yiáno jihador bútotti, yar baade hefazot gorón, ítarare difa gorón, yiáno dase, ekkán dase, mani bála hamor bútotti. Lekin ibáre filuke maro fán dase, hókkor jomaatore filuke maro de filuk inoro sinibálla beci zorurot hísafe. Onora hoóide modde manúic ibáre gom gorí holi gom gorí uciyar, aró táittore manúic nila manúic, dui sairor English, dui sairor Bormi, dui sairor Rohingya hotá hoi, manúic Rohingya ókkole buzé de, ibá elomdar manúic, ibá dase dhoóñr kabil manúic, endilla buzibálla dase Englishor kessú word hoiyóre dase koume bútore goli, hókkor jomaatore dase háraf goríbolla, hon torika loi keén goille hoddúr foóñsi faribó de ítara dase, ebong ibá goiye time table thík goré din. Kintu hotá loi, zeçé zeçé diya foré, ítara to endilla program foré, endilla goré. Ibáre gom gorí uciyar, añí nam no hoór, manúic ibáre bekkúne sinó, uciyar hoilé gom gorí uciyar. Allah ye bola musibottú bazai rakók. Arkanor maze Mogor party de tinno sairgua asé, jemon A party, ALP party, ar ki ki party asé. Min Aung Hlaing e asé, NCA sairgua gura ziba cántir asé giya gil, uggwá dawot dil, ze dugun hatiya dil de party ókkol asé, uggwá cántir lagile uggwá tara meeting matai. Héçe de asé Mogor A party asé de interview gile iba no za. ALP party de no asé. ALP party de asé sodor uggwá maiya uggwá. Híba de asé goto hailla 13 tarík Jun 2022 or din Naypyidaw maze zaiyóre de asé ei zalem Min Aung Hlaing tala jahá. Goto hailla hóbor maze uçí aiccé, añí fúra maze onora buzai dibolla. Mogor party Arkanor ALP ziba asé, íbar uggwá zimmadar maiya uggwá nam hoiyé, íba de asé Naypyidaw maze zaiyóre Min Aung Hlaing de asé dol óiyore hotábattá hoiyé cántir baf. Tóile A party zennú asé, íbaye inkar goittó, íbaye no za. Toi ALP party de asé, zimmadar maiya uggwá íba zaiyóre Min Aung Hlaing loi hotá hoiyé, yiánor maze Mogor nojuwan party 20 foijjonto party de asé, yiánor maze eteraz zahir goijjé. Ítara naraz ói giyé. Mogor 20 foijjonto party ye, mani, nojuwan ókkolor party ye, yiánor maze naraz ói giyé. Tóile ebar sual aiyé tuáñr báiyain, Arkanor maze de asé Mogor party hoddúr asé, sairgán uggwá asé, duwá dekí nai, ar táiktare. Ér bútore uggwá A party, ar uggwá de asé ALP party. ALP party sodor zaiyóre de asé Min Aung Hlaing dol óiye, toi ítara zendilla ettefak óiye, ín de asé goto hailla clear óiye, cánti lagiyóre, óito fare ítara ziyán sar yián faiyóre de asé Min Aung Hlaing tara mili zaibo. Rohingyar ki hal óibo? Sual ei diyan. Rohingyar halot ki óibo? Rohingyar ki hal óibo? Yián fura Rohingya to báfon sa mor báiyain. Añí hámica hoói de mor báiyain, zomana ibár maze zar duwá boli, ítar hotá fúno de, bana farar hotá fúno na tuñí, kiyá no zaiyó? Cóoror uddú no zaiyó. Hé? Bana farar hotá fúno. Uggwáre insáf dile uggwá, zar duwá bol beci, íte tani gorí insáf goré. Duniyar insáf óile baade. Zar duwá boli no ni, ítar íte tani gorí insáf goré. Etolla hoóide bazi ókkol, añára zodi aijja tarár dilla endilla mozbut hátiyar dóijje de party boni faittam buli, Min Aung Hlaing ottu añáráre dawot diya foittó, Rohingyare dawot diya foittó, hámaká diya foittó. Endilla, tarár dóilla endilla zodi takotwar, endilla zodi successful boni faittám. E Mogore e party dóilla, ULP, ALP party dóilla zodi boni faittám. Añárar yó Rohingya ókkol ikká aiyó en hoiyóre de asé, yían lai kintu dawot diya. Beci bodnosib, beci afsus sáñte hotá yían hoóde bázi ókkol. Añárar bútore de ettefak nai. Añárar bútore no, public ókkol beci gona, public ókkol hosur no diye molla. Public ókkole jan dibolla toiyar. Añárar murubbi ókkol sóiyi no. Rohingya ókkol zin murubbi ókkol, Rohingya lla ham gorer fore murubbi in sóiyi no bázi ókkol. Sóiyi táit fare, lekin añí no dekí. Gail dite no, onora Allah hedayet goró. Bana sirif hawai hókumot ziba, NUG hókumot asé, ziba hálot sóra. Edda óite ita duniyai leu de asé, kodom kodom hári politics loi kela. Ar edda óite ita nize bade hátiyar tuti party ókkol, PDF ókkol tiyar gorí re, endilla oinno oinno tonzim ókkol tiyar gorí decor bútore zalem mane thílire fight gore. Siyasot hodin endilla ówa foribo. Etolla ami za hoide ó murubbi ókkol, onora zin Rohingya murubbi ókkol, Rohingya hók olla ham gorí. Bana eddekka cúur dóilla na kela táile yían ham no óibo. Ar gorót de yían onora nize bade, nize tengor boti gorót de onora dahá za. Onora ar zonor boti ore de asé, NUG hawai hókumotor uore de asé boti ore goitto de, onorar demake de, onorar buze, onorar siyasot, onorar gorót de no ói. Ar zonor buz, ar zonor dehá diya rasta loiye. Onora gorí de endilla dahá za. Etolla hoide bázi ókkol koumore dawot do. Koumore onona goille koume goille. Rohingya koum beci kom, wallahi lazim. Allah tarare aró mumkin dila etebar diyo, diyo toufik do. Onora murubbi ókkol de itara de asé, koumore divide goródde, koumore de asé gaingana gorí dódde, fosad ókkol firka firka banai dódde. Onora fosad dehái dódde. Onora oinno oinno koumottu óile kessú saire, ibare hásil gorana bázi. Lekin onora hásil gorí no fariba, no fariba. Lekin koume hásil gorí faijje. Koume hotá zani félaiye, añára ettefak ói no firi, hátiyar dóri mara sára. E Min Aung Hlaing zalemore itara mara sára, koume zani faijje. Lekin onora sóiyi no. Onora sóiyi no. Duniyair mukabelar maze de asé, háñçiyore hangara goré de milam. Mane dinin ikká ham goríbo de, siyasot de, politics loiyore, ar de moidan loiyore dinin, mane nanga, nanga iye ar de tola iye loiyore, endilla siyasot kéloiya bolo iye taje no, etolla koume bolla hot. Ere koum ono dene bare, zere za bare ere, gor Rohingya murubbi kolai za bare, endilla gom murubbi ajo Rohingya no ure. Bangladecor de asé Sheikh Mujibur Rahman, Allah yarham. Iba dilla gua dilla sodor Rohingya tura tura. Rohingya koume zani faijje, lekin onora zani bade no zano. Murubbi ókkol. Etolla hoide ami onora Allah hedayet goró. Onora zarar moti fisa doriyo zarar moti gor. Itara ki gore diyan sona. Aijja Mogor party, ALP hóde party ba de asé, Naypyidaw maze zaiyóre de asé, online leader dol hoda batta hoi, hóde hoile, Rohingya ókkol, Rohingya hotá ki tara hoibo na? Rohingya to Rohingya mamala gori zano. Onora hoçé aizo, onora ki goródde? Ar no hoiyum de bazi ókkol, onora Allah hedayet goró, tumi Rohingyar murubbi ókkol, onora Allah hedayet goró. Okto ibar maze lekin koumor bare no fariba. Yián no buijjó. Zodi yián buzódde óile, onnan koumor agor din añára beci ore háji gele, yián buzódde óile, wallahi, buzódde óile, koume onora to ehón beci buzé. Onora zodi sairi de kella hoor na. Onora bar gula neli ore duniyar kodom kodom de hári ore ham goror en hoddé yián hoda buli koume sairi de koume to zane fare. Lekin koume to ki gora foribo? Edika koume yián zane. Yián moidan na, yián koume, onno onno koume dilla, koume yián zane. Koume yián goribo, onora no hoile koume yián goribo. Ar mana gori raini hoile. Allah onora hedayet goró. Endilla uggwá koumore, pura Rohingya koumore de asé, Allah de asé, murubbi dók, uggwá leader dók, ziba ei siyasi adde moidane duniyar adde mone kele zaibo, koumore de asé azadi dawot dibo.